هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام، حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وازينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس، كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي أنعم علينا بالكثير الجزيل ورضي منا باليسير السهل من خدمته، وصلى الله على نبيه محمد الذي أهدى إلى القلوب برسالته هداها ونورها، وعلى آله الموصولين بالشرف المزيد، وعلى أصحابه الذين بذلوا نفوسهم في تبليغ الأحاديث، وعلى التابعين لهم في حفظ الآثار والتأييد. حدثنا إبراهيم بن المنذر الهزامي الأسدي، حدثنا أبو الوليد، حدثنا أبو الوليد القرشي الدمشقي، حدثنا أبو عمرو الأوزاعي، قال: حدثني إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة الأنصاري المدني عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أصابت الناس سنة على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، بينما النبي صلى الله عليه وسلم يخطب في يوم الجمعة، قام أعرابي فقال: يا رسول الله، هلك المال وجاع العيال فادع الله لنا. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه وما نرى في السماء قزعة، فوالذي نفسي بيده ما وضعها حتى صار السحاب أمثال الجبال، ثم لم ينزل عن منبره حتى رأيت المطر يتهادر على لحيته صلى الله عليه وسلم. فمطرنا يومنا ذلك، ومن الغد، وبعد الغد، والذي يليه، حتى الجمعة الأخرى. قام ذلك الأعرابي أو قال غيره، فقال: يا رسول الله، قد تهدم البناء وغرق المال، فادع الله لنا. فرفع يده فقال: فانفرجت، وصارت المدينة مثل الجوفة، وسار وادي القناة شهرا، ولم يجئ أحد من ناحية إلا حدث بالجود. رواه البخاري. Imam Bukhari wi: حدثنا محمد بن معمر قال حدثنا أبو عاصم. Abu Asim yecci amin, annabiijo go. O jaɓi hadiisol man عن جرير بن حازم. قال, Jariiru wi: سمعت, mi nani, سمعت الحسن. Wato Hasan anndaaɗo go. O anndi, o nani Hasan, Hasanul Basri, يقول, ɗon wi'a: حدثنا عمرو بن تغلب. Amru bnu Tagliba yecci amin. O jaɓi hadis, o wi: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي, waddanaama, بمال, jawdi. Ko o waddanaama بسبي, dahaaɓe, فقسمه, o senndi jawdi man. Haa o senndata man ɗo, فأعطى, o hokki, رجالا, worɓe, وترك, o acci, رجالا, worɓe woɓɓe feere. Haa o senndata man ɗo, hokki woɓɓe feere, o haɗi woɓɓe feere. أمر إلهي. Ɗo on adilaaku man, Allah on umri mo o waɗa non, hokku waane be waane be waane, haɗu waane be waane be waane be waane bo. Caɗɗum. Kanjum nde Allah umri mo o waɗa ni man, sey o waɗi. Woodi haa o waɗi banni man, nde ɓe hafti, o wi ɓe kuujeeji ɗo pat, naa min watta ɗum fa. إنما أنا قاسم والله يعطي. Allah hokkata, kanko umrata yam hokku waane, mi hokka waane man, kanko wiyata yam haɗu waane bo mi haɗa ɗum. Amru bnu Tagliba, hadiseeji ɗiɗi tan filla haa maako ɗi o jaɓi haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. To sey moodiɓɓe bana Ibnu Baɗɗaali en, ɓe wi haa ɗo ka Bukhari luuti sharɗi. O luuti sharɗi maako. Wato sharɗi maako kam, o fillataa hadiisewol sey iftugol haa sahaaboojo lolluɗo. Sahaaboojo lolluɗo ɗo bo, aƙalla himɓe ɗiɗo janngi haa maako. Nden sahaaboojo lolluɗo man ɗo, taabi'inkeejo fahin lolluɗo wari filli ngol haa maako. Taabi'inkeejo go, aƙalla himɓe ɗiɗo ko ko ɓuri ɗiɗo janngi haa maako. Kanko bo o heɓa taabi'i taabi'iina, حافظ متقن ثبت ثقة ثقة ثقة, wara jannga haa maako. Nden o jannga hadiisol man haa ma fa. Ɓe wi ɗo kam walaa haa wari banni man sey hadiiseeji 10,000 tan. Deydey no o walliniri ɗo. To sey ɓe wari ɓe tawi Amru bnu Tagliba ɗo, o wi'no o janngataako hadiisewol, o fillataa hadiisewol, sey haa sahaaboojo lolluɗo. Nden sahaaboojo go bo taabi'inkeejo lolluɗo, anndiraaɗo be jannguki haa sahaabo'en. To a nani taabi'inkeejo ma o wi haddasana wani, ɗum sahaaboojo. Irin maako on janngi haa sahaaboojo oo ɗo man. Jotta ndaa Amru bnu Tagliba ɗo, o sahaaboojo, moodiɓɓe wi linyi, ɓe tawi Hasanul Basri kam janngi haa maako. Waɗino ka'ida bo, o wi sey himɓe ɗiɗo jottiiɓe haaje, ko ko ɓuri ɗiɗo jannga haa sahaaboojo man. To sey ɓe wi ɓe linyi, ɓe linyi, ɓe tawi Hasanul Basri kam janngi haa Amru bnu Tagliba man. Karmani o wi kam ɗon heɓtaay, Bukhari kam ɗo dow sharɗi muuɗum. Hakam ibnul A'raj fuu janngi haa maako. A yi sharɗi go timmidi. To kadi waɗi deftere maako man saɗi. Fiqhul Bukhari laha fi tarajumi munasabatil waqfi kal barajimi. To an a yehi a linyi, a linyi, a heɓtaay, ta a wi'a, "A'a, ɗo kam walaa, o luuti sharɗi, walaa kaza." A heɓtu woɓɓe feere bo ko tammi wi'go. Laawol a tokki ɗo, naa kangol tan Bukhari man tokki. O tokkino gonngol bo. To ɓurna fuu sey a tawa to sharhooɓe ɗo wari ba fe'anay mo, woɓɓe feere wara dara walla. Nuqaadu en. Imam Suyuti wi, "Wantaqadu alayhima yasiran." O wi, "Kay, fa kam nara nahwahuma nasira." Hadiiseeji ɓe wurtini, ɓe wi kanjum ɗo ɗi laaɓuɗi haa nder Bukhari be Muslim man ma, Daaraqutni en be woɓɓe feere wi banni, Imam Suyuti, "Fa kam nara nahwahuma nasira." Hafiz en, mutqin en, ɓe wari kamɓe bo ɓe jooɗi, ɓe tokkiti hadiiseeji ɗi Daaraqutni en wurtini. Ɓe tawi asee kamɓe on faamay ɗi, bana Bukhari wi nonnon. Amru bnu Tagliba ɗo, nde Annabiijo sendi man, o ɗon nder ɓe Annabiijo haɗi, hokkay mo. A yi Ja'ilu bnu Suraqa bo ɗon no haa to ko? Saadu wi, "Fa a'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'dan wa taraka rajulan huwa a'jabu ilayya." Annabiijo hokki, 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 acci Ja'ilu. Saadu bnu Abi Waqqas ɗo jooɗi. O wi sey o yi gorko mo Annabiijo haɗi ɗo, kanko ɓuri ma wookinaago haa maako, ko hakkilango diina, ko lollirki haa diina man, o yi mo Annabiijo haɗi man ɓuri. O sakki o wi, "Ma laka ya Rasulallah, fa wallahi inni la arahu musliman aw mu'mina." O huli, o wi, "Annabiijo am, ko waɗi a haɗi oo ɗo? Min miɗo yi'a o muuminiijo." Fa sakattu qalilan, walaa ko Annabiijo waɗi. Saadu wi o jeeɗi, neeɓi seɗɗa. Fa udtu li maqalati. Fa qultu, "Ma laka an fulanin? Fa wallahi inni la arahu musliman aw mu'mina." Annabiijo walaa ko waɗi. O lori o fuɗɗi tataɓre man. Wa aada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabiijo sey warti dow Sa'adu. O wi mo, "Ya Sa'adu, inni la u'ti rajula wa ghayruhu ahabbu ilayya minni khashyata an yakubbahu Allahu fin nar." Miɗo hokka woɓɓe feere ngam taa ɓe yaha ɓe hippe, ɓe do'e nder yiite. Woɓɓe feere bo mi accida ɓe be iimanaaku maɓɓe ngam ɓe hokkaaka ma, walaa ko memata iimaanuuji maɓɓe. Goɗɗo feere to a sendi a hokkay mo, bakkere o wolwa ko wurtinta mo diina sam. A yi'ay haa hadiisol ngol a to nde Annabiijo man sendani, fa qasamaha bayna, hadiisol Muslim bo, bayna arba'ati nafarin, bayna Uyaynata bni Hisnin wa Aqra ibni Habisin wa Zaydil Kayli wa rabi'u imma Alqamatu bnu Ulasa wa imma Zaydul Kayli. Ɓe ɗo man dalaguji ɗi Hunaynu man pat o hokki ɓe nayo pat. O wayliti o dilli maako. Mu'tam bnu Qushayrin al-munafiqu. O wi, "Kunna nahnu ahaqqa bi hadha min ha'ula'i nafar." O wi kamɓe ɓuri haandugo be ɗo man. O wolwi bolleeji goɗɗi feere, Abdullahi ibn Mas'ud yecci Annabiijo. O wi to o anndino, to o yecci Annabiijo ɓernan, irin no ɓerniri nyande man, da o yeccataano. To haa ɗo bo, Annabiijo nde sendi, sendi, sey haɗi Amru bnu Tagliba be woɓɓe feere. O hokkay mo. Fa a'ta rijalan wa taraka rijalan. Fa balagahu anna alladhina, ɓen taraka, ɓe Annabiijo acci man, hokkay go, atabu, ɓe feli. Fa balaga, o yewti Annabiijo. Ɓe o hokkay o diwino go, sey ɓe waɗi ka huɗugo tan, ɓe felini, ɓe wi ɓe harminaama cendigu, wato ɗo na adilaaku. Ɓe wolwi bolleeji goɗɗi feere, bolle man sey yewti Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Wato a yi Allah man hisay, Annabiijo hisay. Nden an bo nonnon a wi'a sey a hisa, no a hisirta? In huwa illa wahyun yuha fa. O wolwata bolle sey to Allah on wi mo wolwu kaza. Kala ko Annabiijo wi fu, Allah man on wi ɗum. Nden o wari o sendi, goɗɗo feere ummi dari haa to o wi, "A'a, ɗo ka waɗay adilaaku." Sey moy ma waɗanta ma adilaaku man to Annabiijo waɗay? To ngam man a gasna Allah man o hisay. Ɓe wi Allah en, woɓɓe feere wi Allah en may ɓe tato. Woɓɓe feere wi ɓe ɗiɗo. To o hisay, Annabiijo bo wara waɗa huunde, goɗɗo wi'a naa non, o hisay. To an bo no a hisirta? Ngam man to woodi ko waɗi ma, ko woodi ko a nani ɓe wi'ani ma, munya, a jeeɗa. Ko a artata wi'ugo ni a wi'a Allah hisay, Annabiijo hisay, an kam haani ko ɓuri banni ma heɓe. Ɓe peli, fa hamidallah. Annabiijo nde nani nde o wari sey o yetti Allah. Thumma qala, hooti Annabiijo, thumma asna alayhi. Nde o yetti Allah go, sey o lori o maŋgti Allah man bima huwa ahluhu. Thumma qala, hooti Annabiijo man wi, amma ba'du. Ba'da tahmidi go wa sana'i go, jotta woodi ko o yiɗi wi'go, ko o nani man on o wolwata. Kanjum waɗi o wi amma ba'du. Walyakun ma yakun, walyakuni shay'u ma yakun ko? E o ɗo Sibawayhi wi'anno. O wi amma ba'du, fa wallahi, Annabiijo huni. O wi inni min, la u'ti rajula, mi ɗo hokka gorko, wa ada'u mi acca, ar-rajula gorko, wallazi on, ada'u mo mi acci, ahabbu kanko ɓuri yiɗneeki ilayya faago e am, min allazi di on, wato u'tiya bo, on mo mi hokki man, on dokkaaɗo man. Walakin sey kay u'ti, min allazi di on u'ti mo mi hokki man ɗon. Walakin u'ti e mi hokka, aqwaman yimɓe woɓɓe feere. Lima ara ngam ko ngi'aymi fi qulubihim haa ɓerɗe maɓɓe. Min al jaza'i, iggo e ɗenƴuru, wal hala'i, wato e kultorol. To saati ɓuri, wato jaza'u ka sey ɓe wi'a hala'u. Ɗenƴuru man kultorol may saati a ɓuri sembe, ɓuri jaza'u man jotta ka sey hala'u. Woɓɓe feere o ɗon hokka ɓe ngam ko woni haa ɓerɗe maɓɓe. To ɓe hokkaaka ni, ɓe wurtan diina man sam, sey o hokka ɓe ngam dokkal may reena imanaakuuji maɓɓe. Amma annde mo mi hokkay ɗo, kanko ɓe ɓuri yiɗugo. Wa akilu aqwaman, woɓɓe bo mi ɗo accida ɓe, mi ɗo yoftida ɓe, ila ma ja'ala Allahu, faago e ko Allah waɗi fi qulubihim haa ɓerɗe maɓɓe, min al ghina e jeytaare. Ɓe ko Allah arti waɗi jeytaare ɗo haa ɓerɗe. Ko ɓe hokkaaka damataako sam, a yi'ata ɗum haa geese maɓɓe. A anndi yonki yiɗi hokkeego haa ɓuri sembe. Kanjum waɗi to a ɗo hokka goɗɗo ni a mari mo. Haa o hewti pat, hannde be jaango, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilayha. Hadisol may ngol ɗume no ka? Ngol caayingol na? Ngol sahay. To a tawa to a hiri reeti, a ɗo waɗana goɗɗo, a ɗo waɗana mo, sey a tawa a mari mo. Sey ko a fi. Nde yonki yiɗi hokkeego ɗo, jotta laaru ko irin goɗɗo danyanaama ɗo waɗa innde ɗo, ko haɓɓoode teegal, a wara a fawna, a kimsa, hoo'a hifneere ma nde ɗo ɗelka, wadda daarol kaɓɓitaangol, a fiya, wadda tasbirgol bongol, wadda daarol e fala, a wara a jooɗa a ferla, ɓe senda, ɓe senda, ɓe wara ɓe ndiiwa ma. Mi tammi to o hippini o ɓamtata, haa ɓe timmina do'a. Ko moye ɗo laara mo nden ɓe haɗi mo. To hakkin anndugo non man, to goɗɗo yiɗi hoynango mo, sey ɓay takka Allah, sey nde dammuji ma ɗuuɗi. Sey a yi'a o moosi jotta kam. Ɗo kam waɗay dama. Amma o haɗe wala mo warata somta mo dammuji maako ɗuuɗi. To haa o yehi pat wato, asee mi anndaa wane ka konneejo am. Jotta a yi'ay sendooɓe boorooje man ɗo, to o boowi, jotta ko bambaaru to o hafti a waɗa ni a liina mo. Malamai magadan annabawa a waɗa ni a liina mo. Mi tammi an to a yaha jooɗi haa haɓɓoode teegal man ɗo, bakkile a non o fuɗɗirta. O anndi to a hafti woodi ko a watta ay. Amma to o leeli fu sirude, o leeli fu kara o diwe. To wato naa mo kala on ɓe sendata huunde ɓe haɗa mo. O ɓernay, nden o waɗa ma bana kanko ɗo dokkaaɗo, o ɗo ferti, o ɗo jalani ko moye, o waɗa kala ko haɗino waɗugo fu, naa ko moye watta non man. Ngam a yi'i daga zamanu sahaabo en ma ndaa ko woɓɓe feere wi'i. To kanjum Annabiijo wi'i woɓɓe feere, mi ɗo accida ɓe ila ma ja'ala Allahu fi qulubihim min al-ghina wal khayri. Ko Allah waɗi haa ɓerɗe maɓɓe, iggo e jeenitaare, wal khayri e khayru, mi accida ɓe be maajum, walaa ko watta ɓe tan, walaa ko memata imanaakuuji maɓɓe. Fihim Amru bnu Tagliba. Amru bnu Tagliba ɗo nder maɓɓe. Kanko fu o haɗaama, amma kanko woni haa ɓernde maako ɗo, arti jaali, o wondaay be irin dokke dokke ɗo sam. Imanu man heewi ɓernde. Imanu sembiɗi, o heɓi seeɗa. Fa wallahi, Annabiijo wi, fa wallahi, Amru bnu Tagliba wi, ma uhibbu, mi yiɗaa, anna humura, boɗeeji, anna'ami memoraaɗi, waato liwodana yam, bi kalimati, be kalimawol Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. O wi kalimawol Annabiijo wi, fihim Amru bnu Tagliba ɗo, kalimawol man ɗo ngol ɓurani mo geelooɗi boɗeeji 100. Annabiijo seeti mo. Daga duniya ɗo seedani mo kanko ɗo, gina de'itaare be kayru ɗo heɓi nder ɓernde maako. O wi o huni wallahi kanko bo, kalimawol ɗo ngol ɓurani mo geelooɗi boɗeeji 100. Bukhari wi, haddathana Yahya ibn Bukayr. Yahya ibn Bukayr yecci amin. Haddathana Layth. Layth ibn Sa'd yecci amin. O jaɓi hadisol man an Uqayl. Uqayl ibn Khalid. Uqayl jaɓi ngol an Ibn Shihab. Qala, Ibn Shihab wi, akhbarani Urwa. Urwa ibn Zubayr. Wa huwa yasumu dahra. To a yi o yari ni, ni ka ɗum julde suumaye ko julde layhaaji. Urwa wi anna Aisha akhbarathu, yecci mo, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kharaja, wurti, dhata laylatin, nde ton jemmaare. O wi Aisha wi mo, Annabiijo wurti jemmaare wonde feere. Min jawfil layli, caka jemma fa o wurti. Fa salla, o juuli, fil masjidi, nder juulurde. Rijalun, worɓe, woɓɓe feere, fa salla, juuli, bi salati, be julde maako man. Ay woɓɓe feere nder juulurde maako man waalata. Yo wurti caka cak jemma o juuli, woɓɓe yaaki mo, tokki mo, juuldi be maako. Fa asbaha annasu fatahaddasu. Yimɓe weeti, waɗi ka yewtugo tan. Ɓe ɗo wi'a, fajtama'a, waato nde weeti yimɓe go ɓe mofti, ɓe yewti, ɓe wi ay hanki, caka jemma Annabiijo wurti, min juldi be maako haa weeti. Nde ɓe yewti banni man ɗo, fajtama'a aktharu minhum, aktharu ɓurɓe ɗuuɗuki minhum di maɓɓe, fajtama'a sey mofti jaango bo. Ɓe yahayno juulurde go, sey taski moftotiri, wari ɓe hebbini nder juulurde. Nde ko ba deema hande bo Annabiijo wurtan. Fa sallaw ma'ahu, o wurti o juldi be maɓɓe. Fa asbaha annasu, yimɓe weeti, waɗi ka yewtugo fahin. Fatahaddasu, ɓe yewti, ɓe wi ay hanki ma Annabiijo wurti juldi be maɓɓe haa weeti. Fa kathura ahlul masjidi min al-layli salis. Jemmaare tataɓre yimɓe juulurde heewi ƴak. Haa ɓuri sembe. Yimɓe juulurde heewi ƴak. Haa ɓuri sembe. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, Annabiijo wurti. Fa sallaw, ɓe juuli, bi salati, be julde maako. Fahin o wurti ɓe juldi be maako. Falamma kanatil laylatu rabi'atu, nde jemmaare nayaɓre laati, ajazal masjidu, sey juulurde heewi. Warti daga nder juulurde be haraba maare pat walaa haa goɗɗo darata. Na ɓe heɓi kubar wuro pat maatotiri jotta kam, kala nde jemma selli caka pat Annabiijo wurtan. Worɓe be rewɓe wari ɓe hebbini juulurde go haa nde tampi, wato yaasi maare fuu yimɓe, kanjum nde tampi ma. An ahlihi, nde accani yimɓe maare. Hatta kharaja li salati subhi, ɗo kadi o yi'i ɓe heewi haa ɓuri sembe o sali wurtugo. Ɓe ɗo eewa mo, o ɗo dari haa nder saare. O sali wurtugo. Woɓɓe waɗi ka fiɗugo dammugal maako be kaa'e fuu, heɓa o nana o wurta man. To o heesi keenya, woɓɓe wari heɓi fadlu. Keenya woɓɓe heɓi fadlu. Hande woɓɓe wari, minon bo min wari min heɓay fadlu man noy? Woɓɓe waɗi ka fiɗugo kaa'e heɓa o wurta. O wurtay, o wurtay haa sey nde Bilal nomini sey o wurti. Daga nyande man kam, naane ma nde tati on ɓe wi tahajjud man, Ko tarawihu man Annabiijo juuli. Ɓe nerde man o sali wurtugo. Falamma qadal fajra, nde o timmini juulde fajira, aqbala, sey o huusiti, alan nasi, dow yimɓe. Jotta kam woodi bayani hannde kam. Fatashahhada, o janngi kalimatu shahada. Summa qala, hooti Annabiijo wi'i, amma ba'du, fa innahu, ko woni fii, lam yakhaf alayya makanukum, daraja mooɗon suuɗay faago yam sam. On pat mi anndi darajaaji mooɗon. On sahaabo'en am. Walakin, lakinni, sey kayno min, khashitu, mi hultori, an no wiigo, an tufrada, bano nde farliɗine alaykum dow mooɗon. Mi hultori taa mi wurta hannde mi juula, Allah jippina wahyu dow am, o wi'a juulde may nde warti nde farilla. Kala nde jemma sendi caka pat, yimɓe wurta waɗa ka juulugo haa weeta. Irin ummaatoore. Fata'jizu, tampon, anha, on accana nde warta fahin da masiibo. Bukhari wi, Yunus ibn Yazida al-Ayliyu taba'ahu, tokki mo. Ɗo kam mutaba'a je ma'ana on ɗo, na lafzu. Taba'ahu, tokki mo, tokki moy? Tokki mo. Bukhari wi, haddathana Abul Yamani, tokki Uqaylu go. Mutaba'a ma'ana, kanjum ɗo sey a laara on jotta kam, Yunus ɗo kam, o pukaraajo moy? To o pukaraajo moy, a hefti pukaraajo waane. Nden sey a lora a hefta Yunus man kam, kanko be moy, be moy on jangidi haa moodibbo maako man. Kanko kam a hefti moodibbo maako, a hefti ɓe o jangidi haa moodibbo man. To ɗo kam, a heftan mutaba'a ma'ana koy ɗum feres. Amma fanno a anda bande a heftata mutaba'a ma'ana. Sey en tawi Uqaylu, Ma'maru, ɓe ɗo ɓe pat ɓe ɗo jangida be Yunusu haa Ibnu Shihabi. Nden man jotta sey a wi'a taba'ahu Yunusu, Yunusu tokki Uqaylu haa shekujo maako man. Bukhari wi haddathana Abul Yamani. Abul Yamani yecci amin. Hakam ibnu Nafi. Qala, Abul Yamani wi, akhbarana Shu'aibun. Shu'aibu yecci amin. Shu'aibu jaɓi hadisol ɗo ani Zuhri. Qala, Zuhri wi, akhbarani Urwa. Urwatu bnu Zubairi yecci am, o jaɓi hadisol an Abi Humaydin As-Sa'idi, annahu, Abu Humaydin akhbarahu, yecci mo kanko Urwa, o wi anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama, Annabiyo sallallahu alayhi wa sallama qama, dari, ashiyatan, kiikiiɗe, ba'da salati, ɓaawo juulde. Fatashahhada, o jangi kalimatu shahada, wa asna, o maŋti, alallahi, haa dow Allah, bima huwa, ko Allah man laati, ahluhu, dunke muuɗum. Thumma qala, hooti Annabiijo wi, amma ba'du. Taba'ahu Abu Mu'awiyata Muhammad ibn Khazim al-Bariru, wa Abu Usamata Hammad ibn Usama, taba'ahu, tokki mo haa amma ba'du man. O tokki moy? Tokki Zuhriyu. Jotta bo ngam o wi an Hishamin. Ɗo kam mutaba'a mo lafzu on. To mo lafzu kam a lorta haa isnadu man a heftan. Sey en lorti en tawi haddathana Abul Yamani, akhbarana Shu'aibun ani Zuhri. Zuhri on jangi hadisol ɗo haa Urwa. To sey en linyi en tawi Abu Muawiya wa Abu Usama, ɓe pat ɓe tokki Zuhri go, wato haa amma ba'du go. Ɗo kam ngam an Hishamin. Ɓe pat ɓe tokki an Hishamin haa jangugo haa Hisham. Tokki Zuhri may haa jangugo haa Hisham. Ngam a yi'i Muhammad ibn Muslimin ɗo janga haa Hisham na. Kanko bo o jaɓi hadisol man an abihi. A yi'i Hishamu walaa haa isnadu aran kam. Zuhri on jangi haa Urwa hande kam. Na Hishamu jangi. Asee woodi haa Hishamu bo jangi hadisol man haa Urwa. Zuri tokki Abu Muawiya be wato Abu Usama, ɓe tokki Zuhriyu haa janngugo hadisol man haa Sham. Na'am? Bana, ɓe fuu. Jotta na a yi o ɗo tabi'un sagirun ko na woɓɓe feere sali o tabi'un sagirun man. Sey a wi'a tabi'un kabirun. Sahaabo'en ɓe wi 10 tan o janngi haa maɓɓe kanko Zuhri man. Kanjum waɗi ɓe wi'ata mo sagiru man. Woɓɓe linyi tawi ɓuri 10 man. To ɓe ɗo ɓe fuu ɓe tabi'inko'en man. An abihi, an Abi Humaydin, anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Qala, annabiijo wi, amma ba'du. Taba'ahu al-Adaniyu. Al-Adaniyu, adaninkeejo. Taba'ahu, tokki mo. An Sufyana, haa jannguki haa Sufyana. A ɗaɓɓitan jotta mo on adaninkeejo ɗo ka tawon. Nden a heftana en mo on Sufyanu bo, ngam Hammadani ɗon, Sufyanani bo ɗon. Mo on adaninkeejo man, moy on Sufyanu, ngam ɗo mutaba'a mana. Nden a yi'a kayefa shurrahu en ɗo, to ɓe wari ɓurna bari, amma ba'duji ɓe ɗuuɗay wolwugo alamaaji ma. A arti a janngino ɗi, a dursi ɗo a hoore ma, a wari ɗo ka salortama. Al-Adaniyu, adaninkeejo, kanko on Muhammadu ibnu Yahya. Nden to en wi Adaniyu Muhammadu ibnu Yahya kam, adaninko'en man ɓe ɗiɗo. To en wi ɗum Muhammadu ibnu Yahya, o janngi haa Sufyanu, moy on Sufyanu man? Ngam to en wi Sufyanu ibnu Uyayna, nden kam Muhammadu ibnu Yahya al-Adaniyu on janngi haa maako. To en wi Adaniyu ɗo, Abdullahi ibn al-Walidi al-Adaniyu on haa ɗo. Nden ɗo kam, an Sufyana ɗo, Sufyanu ibn Sa'idi non, as-Sawri. Nden a hefta moy o tokki. To a hefti innde maɓɓe, sey a hefta mo o tokki kadi. A ɗaɓɓita hadisol may haa to o waddi ngol, nden a hefta moy o tokki. Ɗume? Ɗuuɗɗi. Ngam man to en wi Adaniyu ɗo ɗum Muhammadu ibnu Yahya. O janngi haa Sufyanu. Sufyanu ma Sufyanu ibnu Uyayna. Nden kam, sey en wi'a Abul Yamani on taba'a o tokki mo man. To en wi Adaniyu ɗo Abdullahi ibn al-Walidi on, o janngi haa Sufyanu Sawri, nden ka taba'a ɗo Shu'aibu. A yi mutaba'a ma'ana ka, sey a hefta, wato qurana'u en may, moy be moy on hawti janngini hadisa man haa shekujo maɓɓe man. Nden a hefta mutaba'a man. Bukhari wi, haddathana Abul Yamani. Abul Yamani yecci amin. Qala, Abul Yamani wi, akhbarana Shu'aib. Shu'aib ibn Abi Hamzata yecci amin. O jaɓi hadisewol ɗo ani Zuhri. Qala, Zuhri wi, haddathani Ali ibn Husayn. Ali ibn Husayn Zainul Abidina yecci am. O jaɓi hadisewol ɗo an Miswar ibn Makhrama. Miswaru qala wi, qama Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Wato kanko be Marwan fu ɓe luuri, ɓe sahaabo'en na, ko ɓe tabi'inko'en? Miswar ibn Makhrama wi, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama qama, ummi, fa sami'tuhu, mi nani mo, hina tashahhada, wakkati o wi kalimatu shahada ɗo, yaqulu, annabiijo man ɗo wi'a, amma ba'du. Ɗo kam pat Bukhari waddi, ɓe tokki ruwatu en may haa wi'go amma ba'du fa. O wi o nani annabiijo ɗo wi'a amma ba'du. Az-Zubaydiyu, Muhammad ibn al-Walidi, taba'ahu, tokki mo. Tokki moy? Ani Zuhri. Ɗo kam mutaba'a lafzu on. Sey en lorta en tawa moy on janngi haa Zuhriyu haa ɗo. Haddathana Abul Walidi, akhbarana Shu'aibun ani Zuhri. Sey en wi'a wato Shu'aibu. Mutaba'atuji maako man ɗi 344 haa nder deftere maako. Hakkunde mutaba'a ma'ana be mutaba'a lafzu. Kanjum ma ɗum anndal gonngal, ɗum kulniingal. To a janngay, a heɓtay ɗi ka, sey mutaaba'u tokki mo tan, a saala. Mo ɓaɗi wiyata ɓaawo tokki mo. A heɓi irin fukaraaɓe ferɓe ɗo bo, tammi jotta ɓe darne. Sey o hoo'a hoondu maako, o wara, o ɗisa dow mutaba'a man. O ɗo laara ma tan haa nder gite. Na'am, na'am. To a nani pukara fuɗɗi wi'go ma, na'am ni to, daru boɗɗum. Wato o heɓti ɗi, moodibbo heɓtay. To ɗum ɗo an moodibbo bo, to a woodi dabareeji, a wadda qissaaji feere, garaibuuji kulniiɗi tan, o dinga wi'go na'am man, to o nani ko o anndaa fay o egga haa to go. O waɗa ka heɗugo ko a wi'ata, a saala tan. Bukhari wi'i, حدثنا إسماعيل بن أبان. Isma'ilu ibnu Abana yecci amin. قال, Isma'ilu ibnu Abana wi'i, حدثنا ابن الغسيل, wato Abdurrahman ibn Sulaiman, Sulaiman ibn Abdillah ibn, wato ibn Hanzala, Hanzala ibn Abi Amir. Ibnul Ghasili, wato baaba maako malaa'ika'en yiiwino bo. Yehi konu, wato seedinaaɗo haa konu bo yiiwataake. Annabiijo yi'i malaa'ika'en ɗo yiiwa mo. Warti sey ƴami debbo maako. Debbo wi'i lallay wakkati ɓe ƴoona mo o wara o yaha konu ɗo, debbo man wi'i ɗon no yiida bee maako. Wi'a o hafti tan daga ton man fa, ƴoonaandu annabiijo. Ko yiiwugo janaaba man o yiiwa o dilli konu man non. Sey o seedina, ngiiwam janaaba man ɗum malaa'ika'en man yiiwi mo. Warti ɗo taaniiko on fa, kanko ma Ibnul Ghasili ɓe ƴoonata mo. Accu ɓiyiiko kam. قال, Ibnul Ghasili wi'i, حدثنا عكرمة. Ikrimatu ibnu Abdillahi yecci amin. O jaɓi hadiisewol ɗo عن ابن عباس, haa Abdullahi ibnu Abbas o jaɓi hadiisewol may. Hibrul umma, رضي الله عنهما. Allah yerdo mo be baaba maako fuu. قال, Ibnu Abbas wi'i, النبي صلى الله عليه وسلم صعد, ƴeeŋi, المنبر, mimbar. وكان آخر مجلس جلسه. O ragare joonde annabiijo haa mimbar man. Ɗo ragare joonde maako. Maana o fuɗɗitay o jooɗi. O wa'i dow mimbar, o jooɗi, nde o jippi, o fuɗɗitay o jooɗi dow mimbar man, haa o acci duniyaaru. Maana hadiisol en janngata ɗo, wato ko annabiijo wa'a dow mimbar man luttani mo nyalɗe 5 o acca duniyaaru. صلى الله عليه وسلم. Aisha wi'i nyande alarba on ɓandu annabiijo man fuɗɗi naawugo. O fuɗɗi nanugo batte tooke debbo nyamnino mo haa konu Khaybara go. O yehi Baqi'a, o warti annabiijo man. O do'ani waaliiɓe haa Baqi'a ɗo ɓe fuu maɓɓe. Nde o warti, o tawti Aisha, sey Aisha wi'i, "Wa rasa." Warti o tawi hoore Aisha ɗon naawa. Aisha wi'i, "Wa rasa, kayto hoore am ɗon naawa, ya Rasulallah." Annabiijo sey waɗi mo wanyo, yeccay mo min ma hoore am ɗon naawa, wanyi mo. Wi'i, "ذاك لو كان وأنا حي سأدعو لك وأستغفر لك." ذاك لو كان, hoore ma ɗon naawa ɗo saali a maaya na Aisha, to a maayi, وأنا حي, mi geeto ma, mi do'a, mi toranan ma Allah, mi yiiwete, mi kasne, mi juule, mi torana ma Allah mo yaafe. Ɗume on? Aisha sey wi'i, "Wa thuklaya, والله إني لأظنك تحب موتي. ذاك لو كان لظللت آخر يومك معرسا ببعض أزواجك." Aisha bo sey ɓerni wi'i, "Wa thuklaya, e to palapande ko ngam mi danyay on, to mi danyino da a wi'ata yam ko a wi'am ɗo. Mi wi'a ma hoore am ɗon naawa, a wi'a to a maayi, to mi maayi a juulay yam, a torana yam Allah." Aisha wi'i mo, "Wallahi mi anndi ma, to bolwanɗo laatake, o wi'i to o maayi, nyande o maayi man ma annabiijo munyataako, yahan nyalla ɗo fijida be rewɓe mum." Laara o hoori haala man. لظللت آخر يومك معرسا بباب أزواجك. Min kam a yeggiti haala am tan. Sey Annabiijo wi mo, a'a, naa non Aisha mo, وأنا ورأسا. Min ma hoore am ɗon naawa. ورأسا. O wi kayto hoore am. A yi ko o warta kanko hoore maako ɗon naawa. O tawi hoore Aisha ɗon naawa, sey o wanyi ɗum Aisha mi hafti. Sey o wi min ma وأنا ورأسا, min ma hoore am ɗon naawa. O wi Aisha, لقد هممت أو أردت أن أرسل إلى أبي بكر وابنه وأعهد أن يقول القائلون أو يتمنى المتمنون ويأبى الله ويدفع المؤمنون، أو ويدفع الله ويأبى المؤمنون. رواه البخاري. Annabiijo wi Aisha am, an kam a maayataa jotta ay. Min, لقد هممت, Annabiijo wi mi muuyi, mi nufi, أو أردت, ko mi muuyi, أن أرسل إلى أبي بكر وابنه وأعاهد. Mi yinno ma mi nelana Sayyidina Abubakar be ɓiyiiko Abdurrahman, baka maɓɓe pat ɓe wara haa ɗo. Onon ɗo on pat on arta yam maayugo. Maajum maana on pat mooɗon mi arta on maayugo. A yi Aisha holli ɗum maayataa. Nden fay o lori o wi baaba maako ma maayataa, ɓii deerɗiiko baka maako Abdurrahman mo ɓuri yiɗugo kanyum ma maayataa. Ɓe fuu o accan ɓe. O nufi o wi o lelana ɓe ɓe pat ɓe wara, o alkina faago e maɓɓe, o yecca sahaabo'en ɓaawo maako, Sayyidina Abubakar tan jaɓata khilaafa. Annabiijo numi waɗugo banni man ɗo, o wi sey o lori o faasiti o waɗay non man. أن يقول القائلون, haa woɓɓe feere wolwa bolle feere ɓaawo maako. أو يتمنى المتمنون, woɓɓe feere bo yelan ɗum kamɓe haani no waɗana banni man. Sey o faasiti. Sey o wi'a, ويأبى الله ويدفع المؤمنون. Jotta Allah yecci am ma, Allah sali khilaafa ko moye ɓaawo am sey be Sayyidina Abubakar. Muumini'en bo, ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗo dunya khilaafa ko moye sey je Sayyidina Abubakar tan ɓe acci. Ɗo kam iftugo maako a yi'i lewru Safar ɗo 29 maaru ɓandu Annabiijo man fuɗɗi naawugo. Ɓandu ɗon naawa. Nyalɗe 11 ka fuu o ɗo haɓda banni man, o yaha juulurde fa o arda yimɓe. Be ɓandu man ɗon naawa ɗo. O haɓdo, o haɓdo, o haɓdo, o yaha. Haa nyande alarba man ɗo, ɓandu sey naawi. Nyande o wa'a dow mimbar. Sey o wi'ata ɓe waddana mo ndiyam haa ɓulli feere feere jeeɗiɗi. Ɓe hebbini ndiyam kala ɓulndu fuu to ɓe hebbina booro. Ɓulli jeeɗiɗi man ɓe waddani mo boorooji jeeɗiɗi. O wi Aisha e rufa ndiyam man dow ɓandu maako. O wi o yiɗi o wurta o yaha haa yimɓe, ɓandu maako ɗon naawa. Ɓe rufa ndiyam ɗo dow maako, ba deema o heɓan daama, heɓa o wurta o yaha haa sahaabo'en o yewta ɓe. Ɓe rufi ndiyam bo, ɓe rufi, ɓe rufi, o ɓamti junngo maako, o wi, "كفى, heƴi." O nani daama go. Nyande alarba man. O wurti, o yahi o wa'i dow mimbar. O jooɗi dow mimbar. Kanjum Abdullahi ibn Abbas wi, "وكان آخر مجلس جلس. متأنفا ملحفة على منكبيه." O hoo'i waanaare, o waani nde haa dow balbe maako. وقد أثب رأسه بإثابة دسمة. O hoo'i meetalol bo o meeti hoore maako. Meetalol man ɗo دسما دسماء, meetalol ɓalewol, o meeti nyande man. Abdullahi ibn Abbas wi ko o arti wiigo ni, sey o do'ani, waato ashaabu Uhud. Sahaabo'en maako yallirɓe Uhudu ɗo, kamɓe on o arti do'ango. O do'ani ɓe. Sahaabo'en ashaabu Uhudin go. O faritani ɓe, o waɗani ɓe istigfaaruuji. O lori o fuɗɗiti fahin o do'ani ɓe, pat o ɗo jooɗi dow mimbar go. O fuɗɗiti fahin o waɗani ɓe istigfaaru. O lori o do'ani ɓe. To haa ton, sey o wi, "إن عبدا من عباد الله خيره الله بين الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عنده." Haa ton ɗo Sayyidina Abubakar kam faami Annabiijo ɓadi e mutugo. Ɓaawo o do'ani bo, o waɗani ɓe istigfaaru, sey o wi'i ɓe fa, mi ɗo yecca on inna abdan, woodi maccuɗo feere, min ibadihi, nder maccuɓe Allah. Khayyarahu Allahu, Allah sumni maccuɗo man nder maccuɓe maako man, bayna dunya wa bayna ma indahu. Allah sumni mo o suɓa, o jooɗan haa duniyaaru ɗo na, ko o suɓi wonugo haa Allah. Ɗo kam fuu Annabiijo ɗo wi'a ɓe dow mimbar man fa. Ko nden bo zuura waɗay, ɓe juulay zuura. Maccuɗo go Annabiijo ɗo yecca ɓe o suɓi, kanko sey o suɓi ko woni haa Allah. O acci duniyaaru man, o wi'i o walaa haaje maaru. Sayyidina Abubakar sey faami bolle Annabiijo go. Sayyidina Abubakar wi'i, anna nafsahu yuridu. Hoore maako o nufata fa. Fa baka, Sayyidina Abubakar sey woyi. O wi'i, "Nafdika bi anfusina wa auladina ya Rasulallah. Min ɗo sootira ma be yonkiiji amin, be ɓiɓɓe amin." Annabiijo yaawi law, nde o faami a yi'i to mawɗo ɗo wolwa, sey mawɓe faamata. Nde o wolwi, Sayyidina Abubakar faami, sey nasti wi'ugo, "Min sootorake ma yonkiiji amin, be yonkiiji ɓiɓɓe amin." O tokkitay, o timminay bayani maako, sey Annabiijo wi'i mo, "Ala rislika," darni mo. Ka sahaaba ɓe faamay ko faama. Annabiijo wi'i mo, "Hey, ala rislika, to sey saare ma ya Aba Bakri, jeeɗu. Wala a'lamu ahadan kana aqbala suhba indi yadan minka." Jeeɗu, nder sahaabo'en am ɗo pat walaa mo mi anndi ɓuri moƴƴuki haa yaaduki am be maako, diima an. Sayyidina Abubakar o jeeɗi ɗum, sey jeeɗi. O lori o fuɗɗiti bayani, sey o wi'i, waato Allah la'ani Yahuudu be Nasaara fu, la'natullahi alal yahudi wan nasara, ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida. Allah la'ani Yahuudu, la'ani Nasaara, ɓe jogiti kabriiji annabo'en maɓɓe juulurɗe. Ngam man o wi'i, "Wala tattakhidhu qabri wathanan yu'bad." Onon kam, taa jogite kabriire am ɗum laawol reweteendu ɓaawo. A yi'i o faamtini ɓe kuuje ka pat yotti. Ɓe ɗo ndaa ko ɓe watta, Allah la'ani ɓe. Ngam man Yahuudu haa ko ɓe nasti pat kuuje duniya ka ɓe mbo'inan. Amma haala diina, Yahuudu to wari nasti diina be Nasaara kam ɓe wonnanta diina kam. Annabiijo wi'i en tokkay ɓe shibran ba'da shibrin, en tammi tokkugo Yahuudu be Nasaara. Sey sahaabo'en ƴamti anndaaɓe ɓe ɗo Ruuminko'en ɓe ɗo min anndi, Annabiijo wi'i kamɓe. Kuuje duniyaaru ka pat sey ko ɓe waɗi, ngam ɓe waɗan kuujeeji booɗɗi, ngam ɓe heesa yimɓe tokka ɓe. Amma to ɓe warti haa diina kam, to lokaci kenan, ɓe bonnan ɗum tan. Annabiijo wi'i Allah la'ani ɓe, ndaa kuuɗe maɓɓe. Ɓaawo o timmini bayani ɗo, sey o fe'ini yonki maako haa dow mimbar o jooɗi man fa. O wi'i, "Man kuntu jaladtu zahrahu fa hadha zahri." O wi'i, "Kala mo mi hoo'ino ɓoccol mi fiyi ɗum haa ɓaawo pat," Annabiijo wi'i, "Min bo ndaa ɓaawo am, goɗɗo man ɗum a yoɓita. Kala mo mi anndi, mo anndi mi huɗino ɗum pat, ngam man min bo ndaa yam haa ɗo huɗa o yoɓita. Mo mi nyaami neɗɗaaku am pat, umma yoɓita." O waɗi bayani banni, sey zuura waɗi. Sey o jippi dow mimbar go o juuli zuura. Nde o juuli zuura, o lori fahin o fuɗɗiti. O wa'i dow mimbar go, o lori o lorni bayani, o lorni naane, o wi'no naane go. Nyande alarba. Alhamisa, Aisha wi'i naane ma to o nyawi ɗo, o ɗo mocca hoore maako. To sey ɓe laari nyawɗo ko o sali moccugo hoore maako. Aisha man wi'i kanko warata mocca mo, to o wari o moccan Annabiijo, o janga deydey ko Annabiijo jangini no ɓe ko ɓe mocciran mo man ɗo, to o jangi o timmini o nanga jungo Annabiijo man. Sey o tuuta tuuɗe maako haa jungo Annabiijo, o joga jungo Annabiijo man, o wosira ɓandu Annabiijo be jungo Annabiijo. Ngam barka, heɓa o yamɗita law. Annabiijo a mocca, a acci moccugo, a moccata, o wolwata. Walaa ko o wi'ata. Nyande alkamisa ɓandu go sey ummi ɗon naawa. Abdullahi ibn Abbas wi ɓandu ummiti. O wi lamma shtadda bin nabi sallallahu alaihi wasallam waja'uhu, nyande alkamisa ɓandu ɗon naawa. Annabiijo wi, "I'tuni bi kitabin aktub lakum kitaban la tadillu ba'dahu." Ɗo bo nyande alkamisa. Luttani mo nyalɗe nayi o acca duniyaaru. Annabiijo wi, "Waddane yam ɗerewol mi windana on. La tadillu ba'dahu." To mi windi ɗerewol ɗo, on ɓooyi ngol, on naftiri be maagol, on majjataa ko ɓaawo mi windi mo. Sayyidina Umar sey wi, "Inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ghalabahul waja'u wa indana kitabullahi hasbuna." Umar wi, waato ɓandu maako naawata, kadi o wi waddana mo ɗerewol. O wi, "Ya Rasulallah, deftere Allah ɗo haa amin, nde heƴi amin, taa windu." Fakhtalafu, sey ɓe luuri. Sahaaba woɓɓe feere wi wadde ɗerewol man, woɓɓe feere wi a'a, tokke ko Umar wi, acce, woɓɓe feere wi wadde. Wa kasura laghaɗu, wolo sey ɗuuɗi, bolle ɗuuɗi haa Annabiijo. O wi, "Qumu anni, on pat umme, on dilla, on acca yam, wala yanbaghi indi tanazu'." Luural dagataako haa am, dille, acce yam. Sey ɓe wurti, ɓe waɗi ka dillugo. Abdullahi ibn Abbasin fa kharaja, wurti, sey wi, "Inna raziya, kulla raziya, ma hala bayna nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa bayna kitabi." Abdullahi ibn Abbasin wi, "Masiibo ka timmi haa ɗo hannde. Annabi ɗon ɗaɓɓita ɗerewol ni on haɗa. Kulla raziya, masiibo on senditi hakkunde ɗerewol annabiijo, hakkunde annabiijo be ɗerewol maako." To ɗuuɗɓe sahaaba ɓe tokki Seydina Umar ɗo, Umar o faami ɗum, ngam kanko on tan ɓe wi janngata aaya ma daga katiifay. O faami annabiijo yiɗi winda haala khilaafaaku, ɓaawo maako waane jaɓa, ɓaawo waane sey waane, ɓaawo waane sey waane. Kanyum o faami sey o haɗi. O wi to annabiijo windi ɗerewol, o anndi ɓe luutan. To haa ɓe luuti ɗerewol man fu ɓe halki. Ndikka taa o winda ɓuri. To a yi'ay Umar bokkina ɓaawo ton annabiijo heɓi daama, o meetay o wolwi haala ɗerewol man. Jum'aare ka o wurtay. Asawe sey o waɗi daama fahin. Seɗɗa o ɗon yewtida be yimɓe. Kanyum Aisha wi, faqula nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Falamma afaqa, faqala asalla nnasu? Qulna la, hum yantazirunaka ya Rasulallah. Qala da'u li ma'an fi mighfalin. Qalat fa fa'alna, faghtasala faqa'ada, faghtasala faqa'ada, fa dhahaba li yanqu'a fa ughmiya alayhi, thumma afaqa, faqala asalla nnasu? Qulna la, hum yantazirunaka ya Rasulallah. Qala da'u li ma'an fi mighfalin. Qalat faqa'ada, faghtasala, thumma dhahaba li yanqu'a, fa ughmiya alayhi, thumma afaqa, faqala asalla nnasu? Qulna la, hum yantazirunaka ya Rasulallah. Qala da'u li ma'an fi mighfalin. Faqa'ada faghtasala, thumma dhahaba li yanqu'a, fa ughmiya alayhi, thumma afaqa, faqala asalla nnasu? Qulna la, hum yantazirunaka ya Rasulallah, li salati al-isha'i al-akhira, wan nasu wukufun fil masjidi yantaziruna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam li salati al-isha'i al-akhira. فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم إلى أبي بكر أن يصلي بالناس، فأتاه الرسول فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تصلي بالناس. فقال أبو بكر، وكان رجلا رقيقا: يا عمر، صل بالناس. فقال عمر: أنت أحق بذلك. فصلى أبو بكر تلك الأيام، ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم وجد من نفسه خفة، فخرج بين رجلين، أحدهما عباس لصلاة الظهر، فلما رآه أبو بكر ذهب ليتأخر، فأومأ إليه النبي صلى الله عليه وسلم بأن لا يتأخر، فقال: اجلساني إلى جنبه، فأجلساه إلى جنب أبي بكر. فجعل أبو بكر يصلي بصلاة النبي، وهو قائم بصلاة النبي صلى الله عليه وسلم، والناس بصلاة أبي بكر، والنبي صلى الله عليه وسلم قائم. Ɗo nyande asawe on ɓandu man saati haa warti asawe kam, ronda ronda. Ɓe yaari mo juulurde man. O heɓi daama o juulan zuura, a yi o juulino mangariba daga nyande alarba bo. Jotta bo asawe waɗi, o nani daama seɗɗa, o wurti zuura. O juuldan be maɓɓe zuura. Zuura bo nde Abbas be Seydina Ali yaari mo nder juulurde. Nde Seydina Abubakar yi annabiijo wurti, sey o haɓani o loran ɓaawo annabiijo wara arda. Annabiijo sey sappi mo, waɗi mo junngo, o dara haa o woni. lorɗo ɓaawo Annabiijo waɗi mo daru, daru, o dari. Annabiijo wi'i, "Jo'ine amma wuttudu maako." Ɓe jo'ini Annabiijo haa wuttudu Sayyidina Abubakar nyaamru. Fa ja'ala Abu Bakrin, Sayyidina Abubakar sey naati, yusalli wa huwa qa'imun. Sayyidina Abubakar ɗon dari. Annabiijo ɗon jooɗi. O ɗon juula be juulde Annabiijo. Yimɓe bo Sayyidina Abubakar laarata. Sayyidina Abubakar ɗon yaaki Annabiijo. Yimɓe bo ɗon yaaki Sayyidina Abubakar man. Annabiijo ɗon jooɗi, kanko o ɗon dari, be luttuɗum sahaabo'en pat ɗon dari. Liman ɗon jooɗi, juulurde man tawa liman'en ɗiɗo. Gooto ɗon jooɗi, gooto ɗon dari. Nden fallante'en bo ɗon dari. Ngam Bukhari wallini baabol dow imam'en ɗiɗo. To a lorti, sey a tawa fa ja'ala Abu Bakr yusalli bi salati nabi. Nden kam, Sayyidina Abubakar kala dar. Ngam Adibu wi haa ɗo Shehu Usman waddi hadiisa may haa deftere maako. Hujja dow maatingo, waɗugo ladan. Ni Adibu wi. Nden a yi Bukhari man wallini baabol fahin. Baabu man asma'a annasa takbiral imami fahin. Baabol ladan kuma musamman fahin wallini. To ɗo kam, nyande asawe. To a yi alat, o waɗi daama, kiikiiɗe ɓandu lori ummiti. Fini fajira alhamisa, o waɗi daama fahin ɓandu lori ummiti. Haa ragare alhamisa man kadi. To kanjum o wi, Abdullahi ibn Abbas wi, shahida Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama al-minbara. En jangi ma hadiisa may, kanjum waɗi min ɗiɗi ɗo. Timmuɗum maagol en jangi, en timmini ngol. Kanjum waɗi mi waɗay bayani dow may, mi rammi mi diwita. Abdullahi ibn Abbas wi, shahida Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-minbara. Wa kana akhira majlisin jalasahu. Joonde o jooɗi dow mimbar ɗo, kayre on ragare joonde maako dow mimbar. Muta'attifan, yaake maako o baaniiɗo, milhafatan, waanaare, ala mankibayhi, dow balbe maako. Qad asaba ra'sahu, o meeti hoore maako, bi isabatin, be meetalol, dasimatin, ɓalewol. Fa hamidallaha, o yetti Allah, wa asna, o maŋti, alayhi, haa dow Allah. Thumma qala, hooti Annabiijo wi, ayyuhan nasu, ya onon yimɓe, ilayya, faago yam. O wi o waawataa wolwugo be sembe, ɓe ɓadita. Kanjum o wi ilayya. Nda yimɓe ɓadita, ɓadita. Ilayya, fa thabu, ɓe hafti. Ilayhi, faago Annabiijo, ɓe ɓaditi. Thumma qala, hooti Annabiijo wi, amma ba'du. A yi aade maako waddano amma ba'du ɗo. Won muwafaqatu bayna turjumati wal hadis. O wi amma ba'du. Fa inna hadha al hayya, Annabiijo wi, annde ngol ɗo lenyol, min al ansari, ngol iggoy lansariŋko'en, yaqilluna, ɓe ɗon famɗita, o wi ɓe famɗitan, ɓe famɗitan, ɓe famɗitan, haa ɓe warta bana manda nder haako. Ɓe timma, nayi woɓɓe ɗon ɗuuɗa haa Madina kadi. Yehi, yehi jotta a wi'a a heɓa lansariŋkeejo gooto. Nde hoyataako. Nde hoyataako sam a heɓa lansariŋkeejo. Sey to a ɗaɓɓiti sosai. Annabiijo wi'no ɓe famɗitan, ɓe famɗita haa ɓe warta bana manda haa nder haako. Ngam non bo jotta. Yaqilluna wa yakthuru nnasu. Ɓe ɗon famɗita, yimɓe bo ɗon ɗuuɗa. Hoɓɓe ɗuuɗa. Haa warta woɓɓe feere kam ɓe anndaa ɓe lansariŋko'en man ma. Ngam haa Madina ɗo mi yewtidi be goɗɗo o anndaa o lansariŋkeejo ma. Mi ɗon haɓa mi heɓta lansariŋkeejo ngam Annabiijo wi, alamatul imani hubbul ansari, wa alamatul nifaqi bughdul ansari. Nde o yi'i min ɓaleeɓe, sey o ɓaditi. O wi onon ka Nigeria on iftina, mo min joddi may wi e Nigeria. Mo min joddi sey wi'ata mo an bo. O wi kanko yaasi Madina ɗo woni. Nde o wi yaasi Madina, to sey waɗi am jotta kam o ɗo ka caɗɗum na o lansariŋkeejo. Mi wi mo an ka lansariŋkeejo na? O wi la a'lam, min kam mi anndaa. Amma o ɗon nana maamiraawo maɓɓe mawɗo sam, mawɗo lenyol maɓɓe man ɗo, ɓe ɗon wi'a mo Abu Sasa. Amma wa aktharu zanni, o wi gikke maako kam pat, muhajirinkeejo on. Nde o wi'am Abu Sasa ɗo, sey mi siftori hadisol Bukhari, ngol Abdullah ibn Maslama filli. Abdullah ibn Maslama filli hadisol man. Bukhari wi, o jaɓi Abdurrahman ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Sasa, an abihi, an Abi Sa'id al-Khudri, hadisol man: yushiku an yakuna khayru malil muslimi ghanaman yattabi'u biha sha'fa al-jibali wa hadha al-kafir yafirru bi dinihi min al-fitan. Sey mi siftori hadisol Bukhari ɗo, sey mi janngani mo ngol har o timmi. Mi wi mo, noy innde Abu Sasa ɗo? Abu Sasa kam ɗum soomoore maako. Noy innde maako? O wi o anndaa innde maako. O wi mo innde maako Zaid ibn Amri. Nden wa Abu Sasa hadha mata fil jahiliya. Mo a wi'ata maama mooɗon muhajirinkeejo a yikkata ɗo, o silmay ma, o maayi ha jahiliya kam. Wa amma ibnuhu Haris, o ɗo mari ɓinngel bi'eteengel Haris, kangel mata shahidan fil Uhud. So o wi fakat o nani ɓe ɗo wi'a Abu Sasa man ɗo mari ɓinngel bi'eteengel Haris. Nden Abu Sasa ɗo mazaniyun ansariyun. A yi to haa Abu Sasa man ɗum maama maɓɓe kam, daga kanko bo mo lansarijeejo man. To ngam man mi yiɗi ɓe lansarijeejo. O wi, "Ayyuhan nasu ilayya," fadhahabu, ɓe kafti ilayhi faago e maako. Thumma qala, "Amma ba'du, fa inna hadha al-hayya," ngol ɗo lenyol, min al-ansari, annabi ɗo yaqilluna, ngol ɗo famɗita. Wa yakthuru nnasu, yimɓe ɗo ɗuuɗa. Faman waliya, ko moye heɓtini, shay'an, huunde, min ummati, iggo ummaatoore Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, fastata'a, o waawi, an yadurra, no o torra, ahadan, gooto, fiha, fii man, aw yanfa'a, ko o nafa, ahadan, gooto, fiha, fii go, to falyaqbal, o jaɓa, min muhsinin, dow booɗɗum ma. Wal yatajawaz, o yaafa, an musii'in, kallinɗo maɓɓe bo. Inji annabiijo kam. Lansarinkeejo kam, to o huuwi kuugal booɗngal, annabiijo wi jaɓe tan. To o huuwi kallugal bo yaafe ma, ka yandike ma. Haqqe maɓɓe. Allah foondu en dow sawabu. Amin. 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 Allah jaaraama. Amin. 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 Allah jaaraama. Amin. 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 Allah jaaraama.